Nggak apa-apa, lu mau apain? Tolong. Gua bayar hutang lu. Jadi maksud kedatangan teh eta teh iya guru nama gitu nya tentang si Jabrik teh Lin. Hah? Si Teya? Emang si Jabrik bapaknya si Teya? Hah? Si Jabrik bapaknya si Teya? Teh? Teya? Jabrik, Jabrik, Teh, si Jabrik teh. Teya, Teya. Iya. Maksudnya apa sih Teya? Saya kagak ngerti. Soal si Jabrik. Iya tuh Teya tuh si ujungnya Teya gitu apa? Ini yang tadi diomongin Teya, yang diomongin yang laporan pertama. Oh, maksud masalah Jabrik gitu, Pak. Soalnya saya orang Betawi nggak begitu ngerti bahasa yang Bapak sebut tadi, Pak. Ah, lamun ieu mah jigana kenal ieu. Ai ieu saha ngaranna ieu? Saya Malih. Ngaranna? Malih. Oh, Malih. Ya, kudu jelas jadi Hasib mah. Iya. Makan. Mali. Mali. Iya. Ai ieu aduh jiga. Kayak mah kayak murid saya ini dulu. Masa geus teu wau. Wuh. Sunda blepetan amat. Poho murun. Pantos lila, udah lama. Baralolot. Gue inget Sunda mulu, bolot. Bolot, Bang Malih. Dulu mah nggak gini ini. Ayunan mah geus jadi RT. Ayunan mah tempat bocah, griut, griut, ayunan. Sunda gua mah. Sunda mah nggak ada yang ayunan, ayuna. Ayo, oke, ayuna. Sunda ayunan. Sakit, rada sakit ayuna. Begini Pak, setahu saya emang penyakit dia udah lama. Jadi penyakitnya budeg. Non? Budeg. Tuli, Iya. torek, torek. Cek kurang seneng mah torek. Sebetulnya kalau ngomong sama dia, kita nggak timpalin, bagaimana kita timpalin. Pak Lurah sering marah-marah. Oh. Soalnya nggak normal kupingnya, Pak. Iya, Pak. Maksudnya mah ke dia, arek eta. Ya, ribet banget ngomong. Arek, apa? Ah, ini. Dulu gua tentang si Jabrik teh ya. Nah, teh. Aduh. Ulah make teh, Jabrik we lah. Kieu. Sunda mah nggak ada yang macet begitu. Lama banget gua ngomong Sunda. Kieu nya Pak RT, Pak Mali. Semohon. Nah, dulunya mah Ya. dia belajar di sini. Terus berhenti belajar sama guru-guru sembarangan. Tah, nu ilmuna keluar dari syariat agama. Tuh. Si eta si Jabrik teh. Muhun. Oh. Ilmuna. Ngomong aja nggak ngerti dah, ngomong bisa ngomong kita aja, ngomong kita dah. Gua mah lama gua ngomong Sunda. Mau ngedengerin apa enggak ini? Iya, Pak, silakan, Pak. Terus, Pak. Terus. Jangan sampai saya marah ini. Terus. Gurunya. Iya, iya. Terus silakan, Pak, silakan, Pak. Tah, saenggeusna belajar kitu ilmuna dipake hal-hal teu bener. Memeres orang. Tah, macem-macem kejahatan. Iya, iya. Jadi saya mau tanya Pak RT. Iya, iya, iya. Jadi si Jabrik teh tinggal di kampung Bengek. Ah, kampung Bengek sekarang. Maaf, Pak. Kalau soal si Jabrik belum termasuk warga saya. Masalahnya apa? Dia belum laporan. Contohnya, yang saya laporan sama Pak RT belum ada, belum terdaftar kan? Yang nama Nah. Jabrik. Gitu, Pak. Ya, ilah. Itu ini belum saya terima. Dan nah, sekarang yang saya mau tanya sama Bapak begini. Bagaimana caranya ngelumpuhin dia itu, Pak, supaya jangan sampai resah di kampung saya? Begitu. Ah. Tah, ilmu model gitu mahnya Pak RT. Pak RT, Pak Hansip. Iya, iya. Itu bisa dilawan pakai kekerasan. Kumaha? Ini kedera tuh. Di tangan kemari mulu, tangan Sok gitu. Ah, Pindahnya sana Pak, lega dikit, Pak. Ya. Aus ya jadi nama. Ah, tenang naon. Mana minum heula? Tah. Dikadek temempan. Digebukan teu tarasa sakit. Makan cabe rawit sabakul teu terasa pedes. Eta ngaranna ilmu mati rasa. Oh. Dikadek untuk kerak. Tuh, dinaonkeun ngan teu kerak. Ente terak, bukan kerak, kerak mah nasi kekeringan. Udah, lu ngerti Sunda juga kagak lu? Pak RT, Ustadz Kimung apa masih tinggal di kampung Bengek si Ustadz Kimung teh ya? Ustaz Kimung. Ustadz Kimung nu lintuh teh, aduh, kenal ya, Mang Bolot kenal, Mang Bolot. Ah, siapa? Ustaz Kimung. Ya, yang kurus orangnya. Mengapa? Ustaz Kimung ada di warga kita kan, di Kampung Bengek. Ustaz Kimung. Ustaz Kimung. Ustadz Kimung. Ustad. Ustad Kimung. Ah, aya di eta, aya di lembur kuring. Mana nama aya di lembur? Lain di lembur Bengek. Di eta di desa Kampung Bengek. Muhun, nu Ustadz lintuh Kimung. teh ya, nu lintuh. Bareto nu lintuh pan kenal. Salembur pan baretona. Dulunya. Ustad Kimung nu eta nu kurus, kurus ayuna mah. Nah, Ayuna mah ayo dong ngobrol kayaknya atuh. Kurus, Ustad Iya Kimung. Pak, betul kalau Ustaz Kimung memang ada sekarang tinggal di kampung saya. Nah, ngenta ka manehna. Air saember. Kalau bisa masa drum. Tah, Maksudnya gitu. Pak? Maksudnya? Terus dibacain alam taro. Tah gitu. Saya nggak ngerti tuh, bagaimana Pak bunyinya Pak? Bunyinya kieu. Alam taro kaifa fa'ala rabbuka. Ah, terus diguyur kapalana nu jabrik teh. Oh. Gitu nya. Oh, ini baru diajan alam taro, bacakan alam taro. Iya enggak? Benar. Itu ayat Quran. Emang Iya apa? Tah, sanggeusna kitu insyaallah ilmu kekebalana bakal lumpuh. Mun Pak, mun Pak. Nih, Nah, makanya. Sekarang kita pencet rame-rame biar mati. Kalau lu bisa ituin gua sih, lu masih gua anggap orang. Ini Raf punya ilmu hitam. Gua mau cari jagonya di sini Oh, kalau jago siapa. lawan dia sono. Boleh lu pukulin Sono, gua jagoan rame-rame. gede lawan dia. Orang sekampung lu pukulin gua nggak bakalan Sono lawan merasa Raf sakit. sono kalau berani no. Ya, kerjain. Jadi nggak mau berangkat juga dari sini? Oh, lu mau minumin gua, lu kira gua sampai? Bukannya mau minumin. Biar, Ustad. Ya. Jangan, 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 jangan. Gua berani ada lurah gua. Jangan, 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 jangan. Berani ada lurah gua. Bang, baik aja ada Ini Lu diam lah. Enggak, Bang. Baik, Bang. Ini Saya kasih ngomong aja dulu, Bang. Dia diam, diam sih. Masih nggak mau pergi juga lo? Ini dia. Bentar ya. Dia. Enggak, Bang. Bang. Eh, Ra, lu mau apa sekarang, Ra? Maaf, Bang, maaf, Bang. Gua mau ngusir lo. Nggak pakai. Maaf. Oh, ileran, Bang. Ileran. Iler di kuping. Masih nggak mau pergi juga. Hah? Pokoknya, Ra, lu nggak usah nasehatin gua. Ustadz juga begitu, gua minta jangan. Nanti lu pada malu. Astagfirullahaladzim. Urusin Ah. Raf. Baik, Pak Ustad. Lu minumin gua. Bismillahirrahmanirrahim. Gua biasa minum. Alam taruh kayak Nggak apa-apa, lu mau apain? Gue utang lu. Jangan sampai. Ampun, Jangan sampai dihakimin sama masa. Bawa Ustaz. Ini kalau masa tahu dihakimin sama masa, gua mau tanggung jawab. Betul. Mana yang benar? Bawa. Ini saya nggak bisa bangun. Bawa. Nggak bisa bangun. Nggak bisa bangun. Lu baik-baik dong. Ini ngapa lagi? Ayo bawa. Jangan, lu. Cepat. Bangun. Waalaikumsalam. Waduh. Ini. Jauh, Yang ini, yang ini. Yang ini. Jangan yang itu keluar. Makanya ini ditarik gitu. Waduh, bagaimana tua-tua pada bercanda. Bercanda lagi Pak mah. Minta ampun. Bukannya bercanda. Lah, ini ngapain nih? Waduh, Pak Arat. So benar. Bangun lu sekarang. Sekarang lu gagah lu. Bangun lu sekarang. Ya, hah? Gua kagak takut sekarang. Gua kagak. Hah? Gua Baru sampe jangan. Udah. Jadi ini udah baik nih. Udah. Ini udah baik nih. Udah. Dia Udah. udah baik belum? Udah. Parat. Parat, arat, lagi lo ngomong lo. Lo sekarang harus insaf, ya. Iya, Pak. Benar-benar insaf. Saya insaf, Pak. Bukan insaf. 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 Ngomongnya biar jelas lu. Guru lu kan sama sama guru gua. Iya, Pak. Seguru. Hah? Seguru. Dia ini. Seguru. Ah, ini ngapa ini? Hah? Ini ngapa ini? Nah. Oh, ini dia nya. Cuma saya. Yang mana? Yang ini nih, yang ini. Ya ini. Yang ini, yang ini. Aduh, biang perek. Perek gua bukannya perek gua. Aduh, lu. Grame. Berani lu. Dari pengaco bang. Lurah ini baru ngamuk, lurah. Ini lagi ngamuk di sini. Rasain lu, rasain lu. Saya insaf, Pak RT. Saya janji, Pak RT. Punya KTP enggak lo? KTP. Hah? Belum. 10.000 2 hari aja.